Salam, selamat malam enggau selamat betemu ngagai kitai semua. Puji ke nama Tuhan kitai Yesus Kristus malam tu kitai ulih begempuru sampi. Sebedau kitai ngepun ke gempuru kitai, aram kitai besampi dulu. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Tuhan kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan laban kami nemu Nuan Tuhan tu udah enggau kami, ngintu kami, ngibun kami dalam pengidup kami sepanjai sehari tu tadi Tuhan. Tuhan malam tu Tuhan kami deka besampi ngadap Nuan, kami deka berandau ngagai Nuan Tuhan Yesus. Tuhan sebedau kami ngepunka gempuru kami tu dulu kami minta kuasa Nuan ngiring gempuru kami Tuhan ari pun sampai ke penembu iya Tuhan. Tuhan enti bisi nyema kuasa kuasa ti enda dipeda kami Tuhan deka ngachau gempuru kami malam tu Tuhan. Di dalam nama Nuan Tuhan Yesus kami muru kami ngikat kami nganchur semua nya Tuhan. Kami ngundang kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan ngiring gempuru kami ari diatu sampai ke penembu iya lagi Tuhan. Terima kasih Tuhan laban kami nemu masa, waktu, peluang ti chukup badas diberi Nuan ngagai kami malam tu Tuhan. Tuhan, ku nyerahka tiap bala menyadi kami dini alai sida iya ka ngambi masa berandau ngan Nuan ba rumah sida iya empu diatu Tuhan. Kami besampi Tuhan, awakka Nuan Tuhan enggau tiap-tiap iku kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Glory ka nama Nuan. Kami nyerahka semua ke sampi kami tu di dalam nama Nuan, Nuan meh Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Nyadi malam tu menyadi, aram kitai sama enggau aku muka nya Bup Kudus kitai nya di dalam Episus pasal kelima ayat ke 20. Episus pasal kelima ayat Ke-20. Munyi tu iya, Selalu meri terima kasih ke semua utai ngagai Allah Taala ti Apai, dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sebedau kitai besampi, Jaku Tuhan nyadika dasar tauka batang kenang kitai malam tu iya nya beterima kasih ke semua utai. Beterima kasih ke semua utai. Rasul Paul nyebut selalu meri terima kasih di dalam semua utai. Nya meh utai ti kedeka Allah Taala dikereja kitai ba pengidup kitai di dalam Yesus Kristus. Beterima kasih tauka ucapan syukur tu sebaka siti leka sampi kitai ngagai Tuhan tauka penyembahan pujian kitai ngagai Allah Taala. Ucapan syukur iya sebaka leka sampi kitai ngagai Tuhan kitai iya nya baka siti penyembahan kitai, pujian kitai ngagai Apai kitai di surga. James pasal lima ayat 16 b madah sampi orang ti lurus besai bendar kuasa. Sampi orang ti lurus ben besai bendar kuasa, ku iya. Enti kitai meda kisah pengidup Jop, kitai selalu ninga, macha kisah pengidup Jop. Jop kitai meda taja pun mayuh pemerinsa diasaika Jop di dalam pengidup iya, tang ari kuasa sampi Syukur iya ngagai Tuhan pengujung pengidup Jop iya nerima berekat ti mayuh ari ke udah. Enti kitai macha cherita Jop pasal 41 ayat ke sepuluh ku enda macha ke kitai. Nah, tu meh kuasa sampi syukur Jop menyadi. Taja pun penusah balat diasai ke iya tang Jop Tetap meri terima kasih ngagai Tuhan. Nyadi malam tu menyadi tiga iti pekara utai ti deka dibai aku dipelajarka kitai malam tu. sebedau kitai besampi. Tiga iti pekara. Kesatu, kesatu inya kemaya kitai patut beterima kasih tauka bila kitai patut beterima kasih iya nya sebarang maya. Sebarang maya inya selalu beterima kasih di dalam semua utai, di dalam semua pekara. Baik nya pekara ti besai tauka mit, baik nya pekara ke senang tauka tusah. Kitai anang sekali kali ngetu beterima kasih enggau besampi. Kitai anang sekali-kali badu beterima kasih ngagai Tuhan kitai au. Laban Tuhan kitai chukup manah. Pemanah Tuhan kitai enda ulih disema kitai enggau pemanah utai dipeda kitai ba dunya tu menyadi au. Pemanah Tuhan mega enda ulih di tiu kitai enggau leka jaku kitai, enda ulih dirintai kitai. Enggau semua utai au, nya meh pemanah Tuhan menyadi au. Enti kitai ngasai di dalam pengidup kitai sepanjai kitai udah nemu Tuhan, apabila kitai ngenang pemanah Tuhan di dalam pengidup kitai menyadi, kitai anang badu beterima kasih laban kitai nemu Tuhan kitai chukup badas di dalam pengidup kitai. Di dalam ruang bilik kitai, di dalam semua utai au. Nya alai kitai anang ngetu beterima kasih walaupun munyi ke nitihka pengidup cherita Job kitai meda chunto Job Job au iya siku orang ti enda putus asa walaupun dalam merinsa tusah tang Job iya tetap beterima kasih ngagai Tuhan tau. Enti kitai meda dalam Masmur pasal 34 ayat satu ngagai ayat ketiga. Ditu pemasmur iya muji pemanah Tuhan. Iya muji pemanah Tuhan tau. Enti kitai macha ayat satu ko iya, Aku selalu deka meri terima kasih ke Tuhan, aku enggai ngetu muji Iya. Kedua, ayat dua, Aku deka muji Iya ketegal utai ti udah kereja Iya awakka semua orang ti kena perinsa bela ninga sereta gaga. Ayat ketiga, Aram enggau aku ngemesaika Tuhan awakka kitai sereta muji nama Iya. Amen menyadi au. Tu meh siti puji. Pemasmur ngagai Tuhan, iya ngenang pemanah Tuhan di dalam pengidup iya menyadi au. Kedua, iya nya nama kebuah kitai mesti beterima kasih. Nama kebuah kitai mesti beterima kasih au? Laban Tuhan udah meri kitai berekat ti luar biasa. Iya nya Tuhan udah ngampun kitai. Iya udah ngampun kitai ari dosa kitai. Dia alai kitai patut beterima kasih. Nya meh berekat ti luar biasa diberi Tuhan ngagai kitai menyadi. Ti kitai macha dalam Matthew pasal ke 26 ayat 28 munyi tu, Tu darah aku, ti dikena nanggam sempekat baru Allah Taala. Darah aku ti pansut kena ngampun dosa orang mayuh. Nah, semua kitai udah diampun ngena darah Yesus ti kudus. Semua kitai udah diampun Iya ngena darah Iya ti kudus. Nya meh keistimewaan kitai, menyadi. Nya meh keistimewaan kitai. Iya mega dah nyumanka semua kitai ari semua dosa. Ulih pemedis Iya, kitai disuman. Satu Peter pasal dua ayat 24 mega ditu enti kitai macha iya madah, Kristus empu nanggung dosa kitai dalam tubuh Iya ngagai kayu regang, ngambika kitai mati ke dosa lalu idup ke pengerurus ulih pemedis Iya kitai udah suman. Nah. Ditu kitai meda pemanah pengasih Tuhan enggau kitai semua menyadi. Nya meh berekat ti luar biasa diberi Iya ke kitai, iya nya ulih pemedis Iya. Ulih pemedis Iya, kitai udah disuman. Kitai ukai semina disuman ke Iya ari segi tubuh kitai, Tang ari segi runding, ulah, perangai kitai, jaku kitai, pemula kitai, penyumbung kitai, ego kitai, semua nya udah disuman iya, semua nya udah diampun iya ari kitai ulih pemedis iya. Au, ulih pemedis iya semua nya udah di. Ampun Iya, semua utai nya udah disuman Iya ngena pemedis Iya di atas kayu regang. Dalam Masmur 103 mega, enti kitai meda dia, ayat satu ngagai ayat kelima, enti kitai meda ditu menyadi ayat satu ngagai ayat kelima, tu siti pujian syukur. Pujian beterima kasih nya Raja David tentang pamanah Allah Taala di dalam pengidup iya. Enti kitai meda dalam Masmur tu. Ko iya ditu enti kitai meda ayat satu, Tuhan udah ngampun dosa iya. Iya nya dosa David. Tu pengakuan iya. Ukai semina pengakuan iya tang tu ucapan syukur iya laban iya ngenang pemanah Tuhan ti udah ngidup iya, ti udah nulung iya dalam ti udah ngampun dosa iya. Au ti kitai meda ayat dua mega Tuhan ti udah nyumanka semua penyakit iya. Ketiga iya ti ngelepas iya. Ti ngelepaska iya ari lubang ti pemadu dalam, ku iya. Tuhan ti udah merekatka pengidup iya ngena pengerindu enggau pengasih Allah Taala. Allah Taala udah meri pengidup ti chukup badas ngagai iya. Allah Taala meri pengering ngagai iya. Nah, tu meh ucapan syukur Raja David menyadi au ti kitai meda dalam Masmur 103 ayat satu ngagai lima ditu au. Nah, Enam iti pekara tu meh utai ti chukup luar biasa dikereja Tuhan di dalam pengidup Raja David. Nya meh kebuah iya, Raja David meri ucapan syukur beterima kasih ke pemanah Tuhan di dalam pengidup iya menyadi. Ti kitai meda, ti kitai macha dia. Ketiga, baka ni kitai beterima kasih ke utai ti bedau dipeda enggau mata kitai? Baka ni kitai beterima kasih menyadi ke utai ti bedau dipeda mata kitai? Nama utai ke diempai peda mata kitai? Enti kitai berunding, enti kitai bepikir, nama utai ti bedau dipeda mata kitai? Inya surga enggau neraka. Surga enggau neraka. Ku pelaba semua kitai tu bedau magang meda surga neh. Semina kitai kala ninga cherita orang pasal surga enggau neraka tang semua kitai empai bedau meda au kin. Chunto, chunto au. Enti aku nanya kitai au, enti aku nanya kitai inya. Sapa sapa ka ke surga angkat jari. Ku pechaya semua kitai deka angkat jari magang kai. Tang anti ku nanya sapa ka ke neraka tentu kita nurun ke jari kita kai. Semua kitai enggai kin laban kitai bisi penakut ngagai jalai ti pedis laban nya ukai jalai ngagai Apai kitai di surga. Au. Ko dalam ati kitai menyadi enggau pengarap kitai enggau pengeran ati kitai enggau pengerindu. pengandal pengadang ati kitai. Tentu kitai deka ngagai menua ti udah disedia Tuhan ke kitai. Nya meh pengandal ati kitai menyadi au. Nya meh pengerindu ati kitai, pengeran ati kitai, pengandal pengadang ati kitai au. Eh nya kitai ka ngagai menua ti ti mulia eh nya surga. Surga eh nya rumah. Menua ti udah disedia Tuhan ke kitai. Tang kitai semua kitai bedau menua meda enggau mata kitai au. Enti kitai meda dalam Matthew pasal 26 ayat 41 ko dia ko iya madah dia, Bejaga lalu besampi enggai ke kita kena penguji. Ati amat deka tang tubuh lemi. Amat menyadi au, ati kitai amat deka. Ati kitai amat deka, amat keran ati kitai au ka ngagai menua ti empai dipeda kitai, ka ngagai menua ti empai digusung kitai. Nya meh pengeran ati kitai. Tang ba Matthew pasal 26 ayat 41 madah, Ati amat deka, tang tubuh lemi. Sigi amat menyadi au, laban kitai tu mensia. Laban kitai tu mensia terbatas au, terbatas. Mayuh pengelemi, mayuh pemungkang, mayuh pengurang. Nyadi. Nuju jalai ti sempit nya endang mayuh amat penusah menyadi mar ditengah kitai kai laban jalai nya sempit. Tang nuju jalai ti luas senang aja kitai nengah nya, senang aja kitai nujah jalai nya au laban jalai nya luas dia alai orang deka bebas nengah jalai nya au enti kitai berunding. Nuju jalai ti sempit endang mayuh amat penusah mar ditengah kitai laban jalai nya mit. Tang apabila kitai nuju ngagai jalai ti luas senang amat kitai deka nengah nujah nya au laban kitai nemu jalai nya luas ditengah kitai. Enti kitai meda au. Enti kitai meda dalam Matthew pasal tujuh ayat 13 enggau 14 ku jaku Tuhan dia menyadi au ayat 13. Tama nengah pintu ti sempit laban pintu ti besai enggau jalai ti luas nuju neraka lalu mayuh orang nengah jalai nya. Ayat 14 Tang pintu ti sempit enggau jalai pin mar nuju ngagai pengidup ti baru lalu mimit orang ti nemu nya. Nah, ti kitai meda menyadi mar. Mar au tang kitai mar menyadi au. Kedua, Nama utai ti empai diterima kitai tauka nama utai ti benung dianti kitai? Tadi kitai dah belajar nama utai ti empai dipeda mata kitai iya nya surga enggau neraka. Tang kedua tu nama utai ti empai diterima kitai tauka utai ti benung dianti kitai menyadi. Au enti kitai meda dalam Masmur. Masmur pasal 58 ayat 11, Mensia deka bejaku munyi tu, Orang ti lurus amat diupah, amat bisi Allah Talu, Allah Taala ngaduka pechara dunya. Nah, ti kitai meda nama utai ti benung dianti kitai menyadi. Utai ti empai diterima kitai nya mahkota. Iya nya mahkota kehidupan. Menyadi, enti kitai nemu baka ni pengering kitai enda nemu au. Kitai enda nemu, aku enda nemu, kita enda nemu. Baka ni pengering pengelemi pengarap siku-siku kitai. Kitai enda kitai enda tau ngakim sapa-sapa laban kitai enda nemu. Enda nemu baka ni pengering pengelemi pengarap siku-siku kitai. Deh alai kitai enda tau ngakim sapa-sapa. Semina Tuhan aja ti nemu au. Semina Tuhan aja ti nemu ulih ngaduka pechara. Munyi ke jaku iya dalam Masmur pasal 58 ayat 11 tadi au. Semina iya aja nemu ulih ngaduka pechara. Nama utai ti udah digaga dikereja kitai ba dunya tu. Kitai enda nemu. Enda nemu au. Sapa ti di entara kitai ila ti bulih perais tauka hadiah mahkota ti udah disediaka Tuhan ke kitai menyadi au kitai sapa di entara kitai kitai enda nemu au enda adakah kitai bulih mahkota nya ti udah disediaka Tuhan kitai enda nemu nya semina Allah Taala aja ti nemu laban iya udah nyediaka penuduk Kerusi ti paling manah di surga din au, nya meh perais pengidup ti meruan belama-lama. Nya iya udah nyedia ke penuduk kerusi ti paling manah ti disedia ti udah disedia iya ke kitai au. Nya pengidup ti meruan belama-lama. Ba pemandang, enti kitai meda dalam Pemandang pasal tiga ayat lima enggau ayat 21 madah ba tu menyadi ayat lima ku iya, Barang ti bulih pemenang deka ngena gari ti burak baka nya, lalu aku enda kala muai nama sida ari bup pengidup. Di mua Apai aku enggau sida melikat Iya, aku deka madah enggau terang sida enggi aku. Ngagai sida ti bulih pemenang, aku deka meri kuasa kena duduk ngimbai aku ba penuduk aku, baka aku udah menang lalu duduk ngimbai aku ba penuduk Iya. Nah, enti kitai belemati ka jaku Tuhan tu, nama reti bulih pemenang? Nama reti bulih pemenang? Ku iya nya. Iya nya kitai ngasi, kitai taluk, kitai ningaka pesan Iya. Iya nya kitai nitihka perintah Iya. Kedua mega iya nya kitai bebasaka Iya walaupun Iya enda dipeda kitai, enda dipeda mata kasar kitai. Tang kitai mesti bebasaka Iya laban Iya Tuhan Raja kitai. Lalu mega kitai ngemaruhka diri sereta nyerahka pengidup kitai enggau pengabis ati enggau pengabis runding kitai ngagai Iya. Nya meh pemenang menyadi au. Apalagi enti kitai uhh nitihka uhh sepuluh pesan. Sepuluh pesan di dalam uhh Pemansut pasal 20 ayat satu ngagai 17. Aku enda macha ka kitai au, kitai biasa macha nya au. Enti kitai ulih ngereja semua utai sepuluh pesan tu menyadi nitihka semua utai ke iya, kitai pasti deka bulih pemenang. Lalu ukai semina kitai bulih pemenang tang kitai mega deka nerima mahkota ti disedia iya ke kitai. Ukai semina mahkota aja diterima kitai tang kitai ngena gari ti burak. Ngena gari ti burak lalu mega nama kitai pun bisi ditulis ke iya ba bup pengidup. Ti dipegai Allah Taala kitai di surga. Nya meh penguntung kitai menyadi au. Nyadi menyadi enggau naka ulih meh kitai au napat ka adat tauka enggau naka ulih meh kitai belawa deka bulih perais ti udah disedia ke Tuhan ke kitai semua au. Iya nya perais mekota iya nya pengidup ti meruan bala maya. Menyadi enti kitai deka bulih perais ti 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 udah disedia ke Allah Taala ke kitai nya nyadi jalai ti patut dituju kitai iya nya ukai nuju uhh jalai ukai nuju jalai pengidup ba dunya tu ah ukai. Iya nya jalai nuju Tuhan kitai Yesus Kristus. Au, nya meh jalai ba John pasal 14 ayat 6. Kitai teleba enggau ayat tu. Kitai ulih ngapal ayat tu, ku iya, laban iya meh jalai nuju pintu ke surga. John pasal 14 ayat 12 ngagai 14 mega, di dalam nama iya, nya di dalam nama Yesus Kristus, pengidup kitai bisi jaminan. Bisi jaminan pengidup kitai menyadi. Nyadi jaku Tuhan tu menyadi kesimpulan iya meransang kitai meransang aku empu mega au. Enggau laluh sisa pengidup kitai tu awakka kitai sentiasa beterima kasih ngagai Tuhan baik nya ba utai ti uhh udah datai tauka ba utai ti empai datai. Au. Baik nya utai ti udah disepi kitai tauka utai ti bedau disepi kitai diasaika kitai ari nya besukur meh kitai au. Besukur beterima kasih kitai dalam semua utai au. Walaupun munyi ka aku tadi baik utai nya udah datai empai datai udah dipeda bedau dipeda udah disepi tang kitai patut beterima kasih ngagai Tuhan kitai au. Ari nya awak kitai ngembuan ati ti ransing enggau naka ulih belanda napatka adan ba garis penaman iya nya ba garis ke pengabis iya au ba ba garis pengabis ti pengabis iya ti kitai meda dalam Pilipi. Ba Pilipi pasal tiga pasal ayat 12 ngagai 14 ku iya, Aku enda ngumbai diri udah mujur tauka udah chukup manah. Aku majak kediri nguji ngulihka upah laban ketegal nya Yesus Kristus udah ngambi aku. Ayat ke-13, Menyadi, aku endang enda ngumbai diri udah bulih upah nya. Siti utai digaga aku iya nya aku enda agi ingat ke utai ti udah lepas tang nguji naka ulih nyuluk utai ti deka datai. Ayat ke-14, Nya alai aku belanda terus nuju adan ngambika tau bulih upah, iya nya kangau Allah Taala ulih Yesus ngagai pengidup meruan di surga. Nah, terima kasih kitai ngagai Tuhan menyadi. Nyadi malam tu uhh jaku Tuhan dibai aku nya nyadika dasar uhh sampi kitai malam tu nya dilekaka aku nangkan tu. Nyadi malam tu aku enda enda madah tauka enda mai kitai ngagai pekara sampi kitai. Baka biasa nya kitai mai pekara sampi ti diselalu dibai kitai disebut kitai ba buletin gerija. Tang kitai enda terikat enggau pekara sampi nya aja menyadi au. Tang kitai bebas besampi malam tu au. Kitai bebas besampi nitihka iring Roh Kudus ti bisi dalam ati kitai au. Nyadi uhh udah ku nutup sampi kitai lagi menyadi awakka kitai sama-sama besampi ba ruang bilik kitai diri empu au. Kitai bebas besampi. Kitai enda terikat enggau pekara sampi ti selalu dibai kitai nya kitai besampi ba ruang bilik kitai au malam tu. Nyadi aram kitai besampi aku nutup sampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Tuhan kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan ke jaku Nuan tudah bejaku ngagai kami Tuhan. Tuhan kami nemu Nuan meh Tuhan kami. Nuan meh Raja kami Tuhan. Nuan ngasuh kami selalu beterima kasih Tuhan dalam semua utai Tuhan. Tuhan kami beterima kasih ke pemanah Nuan. Ke pengerindu Nuan, Tuhan, ke pengasih Nuan, Tuhan, ti enda ulih disebut kami enggau jaku kami, ti enda ulih ditiu kami, ti enda ulih rintai kami, Tuhan, pemanah pengasih Nuan enggau kami, Tuhan. Tuhan, malam tu, Tuhan, kami beterima kasih ke jaku Nuan. Kelebih agi, Tuhan, dalam agi kami deka besampi ba tiap-tiap ruang bilik kami, Tuhan. Tuhan kami ka besampi mayuh pekara utai ti deka disampi ke kami Tuhan. Walaupun kami enda nyebut iya ditu Tuhan, Nuan nemu Tuhan. Dalai Tuhan kami serah ke semua pekara ti dalam pergumulan kami Tuhan, kami nyerah ke nya enggai jari Nuan. Semina Nuan aja ti nemu Tuhan. Dalai Tuhan ku nyerah ke tiap ruang bilik ti benung ngambi masa besampi jam ke diatu Tuhan. Awak ke Nuan bekereja dalam ati runding sida iya. Awak ke Nuan bekereja dalam ruang bilik sida iya Tuhan. Nama pekara sampi ti deka dibai sida iya malam tu Tuhan. Semina Nuan aja nemu Tuhan. Dalai berekat ke semua tiap-tiap ruang bilik ti ngambi bagi besampi berandau ngenuan malam tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Glory ke nama Nuan. Kami nyerahka semua sampi kami tu di dalam nama Nuan, Nuan meh Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen.